Инстаграм пока биллэрэр. Үчүгэйдик көстөр, иһиллэр буоллаҕына плюста туруоруҥ. Үчүгэйдик көстөр, иһиллэр буоллаҕына плюста туруоруҥ. Үчүгэйдик көстөр, иһиллэр буоллаҕына плюста туруоруҥ. Аһаа, чөлөбүтүн саҕалыахайын. Бүгүн үлэбит баҕа санаа кистэлэҥнэрин туһунан оттон ситиһии эйгэтэ телеграм-группаҕа ымаарыын ыыппыт видеобун көрүҥ уонна буоллаҕына тоҕо диэтэххинэ итиннэ наһаа элбэх аҥардастыы баҕа санааны санаатым даҕаны барыта туолан киирэн барар диэн буолбатах. Итиннэ элбэх үлэни бэйэҥ нөҥүө элбэх толкуйдары уонна бэйэҥ опытыҥ нөҥүөттэн тутулуктаах. Ону таһынан бу бу үс биэриилэр кэннилэриттэн диэххэ дуу эбэтэр уопсайынан баҕа санааҕытын анаан-минээн толоруоххутун баҕарар буоллаххытына ссылкаҕа трениннэр бааллар дии, онно баҕа санааны толоруу диэн баар. Икки дьарык баар. Ол икки дьарыкка точечно бу маны маннык итинтинник диэн гыныҥ диэн. Ол онон эһиги баҕа санааҕытын сирдэтэҥҥит хайдах баар толоруоххутун сөп. Аһа, холобура туһалаах диэн этибин сөп. Уонна бүгүн уйулҕа уһуйаана баҕа санаа кистэлэҥнэрин туһунан, ол эбэтэр сүрүнэ, онтон аныскы средааҕа баҕа санааны толорууга санаа сатабылын кытта үлэлээһин, онтон өссө аныскы средааҕа баҕа санааны чэбдигирии эмтэнии, ол эбэтэр эппитиэр-сиэммитигэр күүрбүт быччыннары сымнатыы, тоҕо диэтэххинэ төһө даҕаны баҕа санааҕын ис санааҕын толоро сатаабытыҥ иһин эн ханнык эрэ тугун этиҥ-сииниҥ эйиин истибэт, эн холобура хайдах буолар эт-сиин чэбдигириигэ хайдах буоларый диир буоллаххына, чэ холобура хаамай боростуойдук ханна эрэ барыаххын баҕараҕын, но давлениеҥ тахсар эбэтэр кыраадыһын тахсар эбэтэр в общем тугун эрэ ыалдьан барбакка хаалаҕын. Ити барыта эти-сиини кытта улаата эн телоҕар ханнык эрэ программа баарын туһунан. Ол ону ханна баарый, хайдах олороруй уонна үчүгэйдик иһиллэр дии уонна ону хайдах гынан былчыннары ханна баар былчыннары босхолоотоххуна итинтэн төлөрүйүөххүн сөбүй диэн ону ырытыахпыт. Онтон санаа сатабылыгар араас санаалар киирэллэрин быһыытыттан холобура ханна эрэ бара кыра оҕолоох эбэтэр кэргэннээх да эбэтэр ким эрэ дьиэҕэ баар буоллаҕына как будто кимтэн эрэ туохтан эрэ эбэтэр үлэҕиттэн духантан ду тутуллаҥҥын ол санааҕын хиппэккин. Ити барыта эмиэ санаа сатабылыгар анскы средаҕа хайыахпыт, үлэлэһиэхпит, онтон бүгүн уйулҕа уһуйааныгар бу ис төрүтэ, ис кистэлэ ханна баарын туһунан эмиэ практически үлэлиэхпит. Өскөтүн эһиги билигин холобура буолна элбэх ата киһи, ханнык баҕар киһи буолна элбэх баҕа санаалардаах. Ол баҕа санааларга ыр санааны уонна баҕа санааны уларытыахтаах, маннык өйдүөхтээххин. Ханна баарый кини ортото диэн ыра санаа диэн арыыраах, баҕа санаа диэн бучугас. Ол онно ол ыккардыгар ол ыккардыгар киһи тутатына били хайдах ситиһиэн бу ол энергиятын материально оҥорор гына киһи хайдах төлөрүйүөн сөбүн туһунан ити тренинг туохха баар сахалыы сайаҕас тылынан ыытыллар тренинг бар баҕа санаа толоруу диэн. Ол онно бастакы дьарыгар ол, онтон иккис дьоругар дьэ хайдаххынан суруйарын туһунан. Онтон бүгүн биһиги уйулҕа уһуйааныгар арыый өссө ис кистэлэҥин туһунан кэпсэтиһиэхпит уонна үлэлиэхпит сөп. Өскөтүн эһиги миэхэ билигин хайааҥ дии эппиэттээҥ туох диэн холобура 110 баҕа санааны тоҕус эйгэннэн суруйаҕыт дуо диэн. Суруйар буоллаххытына олох тоҕустуу эйгэннэн 110-нуу баҕа санааны суруйабыт диэтэххитинэ плюс. Онтон көннөрү 110 эрэ суруйабын диэн буоллаххына биир плюс, суруйбаппын, баҕа санаабынан олох дьарыктаммаппын диир буоллаххына. Минус. Аха, хоруйуҥ Аха. Минус, аха. Аха. Эппиэттээн иһиҥ. Баҕа санааҕыт туоларын туһугар тугун дьарыктанаҕыт дуу, дьарыктаммаккыт дуу, 110 желание суруйаҕыт дуу, суруйбаккыт дуу, аһа, суруйабыт диэн биир, суруйабын иһин диэн, аһа. Ити курдук, ол эбэтэр хас биирдии киһи, холобура, оччо элбэҕи булбаппын, ол аата элбэҕи кыайан булбат буоллаххына, пока дьарыктана иликкин сөп. Дьарыктаннаххына 110 эрэ буолуо да, холобура, тоҕустуу эйгэҕэ 110-нуу уһуйдаххына 990 дьэ тыһыынча курдук баҕа санаа буолар. Онно буоллаҕына ол баҕа санааларыҥ эйиэхэ хоруйаллара эн сөптөөх диапазоҥҥа, эн сөптөөх баҕа санааҕын ырытан таһаараргар тойдаххына хаһы даҕаны атын атыннык суруйаҕын. Биир баҕа санааны, холобура, туох чахха бу елка турар дьэ кэннибэр харыйа. Көрдөхпүтүнэ харыйа батта. Аһа. Дьиҥнээх бэйэтэ харыйа дии, ол гынан баран биһи от күөх, киэргэллээх, блестящай сулустаах, оонньуурдаах итинник курдук сэ. Ол курдук баҕа санаабытын араастаан итинник суруйабыт, араас өйдөбүллээх. Биир харыйа курдук көрбөккүн. Э? Ол иһин араастаан суруйаҥҥын хас да эйгэҕэ ылан суруйдаххына, онно хас да түбэһэр баҕа санааҥ баар буолла, ол баҕа санааҥ эн истиннай баҕа санааҥ буолар. Ис кутун баҕарар санаата. Онтон төбөн баҕарар санаата туспа эмиэ атын, больше материальнай буолар. Дьиэ-уот, квартира, ой, тугуй, массыына, хаччы, өссө туох эрэ, туох эрэ, туох эрэ итинник курдук буолар. Э? Ити барыта төбөҕүттэн. Онтон ис санааҕыттан эйиэхэ барыта атын. Туох буолуой? Холобура, ис санаабыт биһиги ханнык баҕа санааны баҕарара буолуой? Хоруйуҥ эрэ. Холобура. Суруйарга наһаа өр толкуйдуубун ыарахан аһаа Аһа чэрэ Аһаа ис санаабытыгар тугу баҕарара буолуой ис санаабыт куппут Хоруйуҥ эрэ Туох баар материальнай барыта төбөбүтүттэн кэлэр баҕа санаа, онтон ис санаабыт тугу баҕарара буолуой? Ону хоруйуҥ. Удачаны өссө кырдьык даҕаны хаста да эбэн суруйуохпун сөп аһаа хаста даҕаны эбэн суруйаҕын ол иһин диэн аһаа чэрэ тугу баҕарарый ис санаабыт ис санаабыт тугу баҕарарый Кыайыыны, удачаны өссө баран иһин, олох ыраах илдьэҕит, баран иһин. Хуруйан иһин хас да варианы. Туох да үлэтэ суох туолуон баҕарар. Өссө баран иһин, олох ыраах илдьэҕит. Баран иһин. Тугу баҕарарый ис санаабыт, ис турукпут тугу баҕарарый, куппут тугу баҕарарый? Туох тугу баҕарара буолуой дии саныыгыт? Эппиэти барыта бэҕэтиэр баар, ол гынан хуруйан иһиҥ. Инник хуруйдахпытына эрэ туох эрэ тахсар. Барыта үчүгэйи. Өссө баран ис. Арыый чугаһатан иһэҕин гынан баран өссө баран ис. Дуоһуйуон баҕарар, өссө баран ис. Оттон иһин майгынныыр гынан баран сиэн оҕону баҕарар, ити, ити барыта төбөбүтүттэн, үөрүөн баҕарар ити барыта төбөбүтүттэн гынан баран ити арыы иһин чугас соҕус. Астыныыны ити эмиэ чугас гынан баран аһара көтө сылдьаҕыт сөп, били аһара көтө сылдьаҕыт, ону бу диэки баар холобура. Астыныы ньиэр дьоллоох буолуон, дьоллоох буолуон астыныан иннинэ туох баарый, тугу кини баҕарарый манна? Аһа. Свобода, итээх свободныйгын, санаам хоту буолуон баҕар итээх оннук. Аһа. Көтүүнү. Чэ, в общем, ыраах илдьэхсэ. Хас биирдии туоххатай араас оттон хас биирдии киһи холобура туох курдук араас утверждениелары, убеждениелары диэххэ дии, хайдах киһи бэйэтэ ылынарынан ылынар сөп. Ону мин эппитим эбэһээт оннук диэн буолбатах. Ол эбэтэр буолла ханнык даҕаны маннык баҕа санааны толорор курстарга буоллуннар, туохтарга буоллуннар, хаһан баҕар ким эрэ баҕа санаатын иин ыларыгар, били толоруон баҕарарыгар ханнык эрэ туохха эрэ тиийэр буоллаҕа дьи тэрээһиҥҥэ ин диэбит курдук. Ол онно ин тиийэргиттэн барытыттан эн. бэйэҕэр сөптөөх ылыахтааххын. Эп ол именно бэйэҕэр сөптөөҕү ыларыҥ, ол аата бэйэҥ сөптөөҕү ыларыҥ онтукайгын баҕарар бу туругун. Эп ол эбэтэр кини ол турукка тугура баҕарбытыгар эппиэти, чувствоны иэйээн ылар. Ханнык эрэ иэйээни ылаары бу баҕа санааны толоробут. Эп өссө боростуойдук этэр буоллахха, өссө боростуойдук этэр буоллаххына, холобура, онньоон дьэн эһиэхэ барыта баар үһү. Чэ билигин үлэлиэххэ практикум курдук сөп. Ким тугу ылыныан баҕарарый? Суруйуҥ эрэ, тугу ылыныан баҕарар материально барыта төбөбүтүттэн. Ким туохтаныан баҕарарый, тугу ылыныан баҕарарый, ханна күүлэйдиэн баҕарарый, путешествие дуу, дьиэ-уот дуу, сир, массыына, туох, сиэн. Барытын суруйуҥ эрэ баҕа санааҕытын. Массыына өссө суруйан ис, элбэҕи суруй, олох олох туохтаабаккаатын барытын суруйан иһиҥ. Квартира, өссө хас да квартираны ыл, биири эрэ буотах. Өссө хас да массыынаны ыл. Биир массыына ылаҕын, хөбүлүүгүн хөбүлээбэккин хайдах эрэ эбитиин диэн өссө атын ылаҕын, өссө үчүгэй ылаҕын. Ылан-ылан баран иһэҕин. Дьиэ ылаҕын, дьиэ араас көрүҥүн ылаҕын. Икки этээстээх, биэс этээстээх, алта этээстээх да буоллун, биир да квартира хас да буоллун, барытын ылаҕын. Кылаат буллуҥ. Түөрэ барытын буллуҥ. Элбэх кылаады буллуҥ. Сиэн, буолна элбэх баҕан хоту сиэн кэллэ. Аһаа. Харчы кэллэ. Эн төһө баҕар харчыны, төһө баҕар инвестицияны. Просто буолна элбэх. Сыалай хас даҕаны туох швейцарскай банка диэбит. Сири-дойдуну көрө. Сири-дойдуну барытын түөрэ барытын баран кэллиҥ. Хас биирдии дэриэбинэтин, хас биирдии километрын тугун барытын баран кэллим. Баай-дуол махара. Буолнай, эн баайгын итээх дуулгун. Үөрүү барыта баар. Буот. Омук сиригэр күүлэйдээн, боруост омук эрэ иһириэр буолуо да, саха сирин барытын кэрийдиҥ. Уһу. Сайын муораҕа сырыттыҥ, муораҕа буолуо да, океаны барытын кэрийдиҥ, хас да муннугуттан. Дуоһуйуу кэллэ. Аһаа, дальше кимтэн да тутулуга суох олох. Инник бара турдуҥ, кэп. Ол эбитэр буоллаҕына киһи бэйэтин баҕа санаатын суруйарыгар ити нуорма иһин барыта баар, эп, барыта баар, барыта баар. Туох баар баҕа санаатын суруйарыгар Ити билигин үөһэ суруйбуккут сайын, муора, путешествие, дьиэ-уот ити барыта материальнай. Итини барытын баар курдук санаан олорон суруйдаххына, эн ол баҕа санааҕар чугаһыыгын. Холобура, ол барыта баар буолтун кэннэ чус холобура барытын баар гына чувствуйдугун, ону хайдах чувствуйдуур ити баҕа санаа толоруу диэҥҥэ бастакы дьарыгар ити упражнениены оҥоро оҥоһуллар дьарыга баар һэп ону ылаҥҥыт оҥордоххутуна өйдүөххүт холобура һэп холобура хас биирдии оҥорбут киһи ол ол нөҥүө туруга уларыйар ол дьэ уларыйбытын кэннэ дьэ дьиҥнээх баҕаҕытын суруйаҕыт ол эбэтэр буоллаҕына өссө боростуойдук олох чугаһатан этэр буоллахха билигин хайдах эрэ мин таһын кэпсии олоробун олох таһын өссө иһирдьэ киирэ иликпин ол упражнениены оҥорон бүппүккүтүн кэннэ ээ бу маннык эбит диэн өйдүөххүт холобура онно буолла маннык диэн баар холобура бу барытын ылынан бүтэн баран бу били ылыммыппын буоллаҕа дии баарын кэннэ ылан суруйдахпына ол суруйарыҥ эн именно эн суруйарыҥ олох атын нейроннары таһаарар. Бу эзотерика даҕаны, ол туох эрэ айыы даҕаны туох да буолбатах. Просто эн бэйэн олохтоохтук олорон, бу миэхэ, бу миэхэ туһалыыр эбит диэҥҥин ону суруйаҕын. Ол миэхэ туһалыыр эбит диэни билэ иликкинэ, эн барыта таһыттан суруйа олороҕун. Ол иһин ити 110 желание суруйаллар, ол 110 желание суруйбуттарын кэннэ бүтэһик биэһэ эрэ эн дьиҥнээх ис санааҥ бах санаата буолар. Ити хайдах уруулларын туһунан эмиэ иккис дьарыкка баар, ону эмиэ ылан көрүөххүтүн сөп. Ону ханна баарын мин туохха ити телеграм группаҕа маны баттаатахха маннык, итини баттаатахха итинник диэн көрдөрүөҕүм, ылаҥҥыт ону көрөөр. Чэрэ, ол эбитэр. Итинник курдук баҕа санааларбытын, ол аата бу чугас санааларбытын, чугас санааҥ диэн кырата биир сыллаах, икки сыллаах, үс сыллаах уонна биэс сыллаах. Уон сыл иһигэр. Он даже сүүрбэ сыл иһигэр эмиэ баар. Холобура мин Хүрбүс, 25 саастаахпар уолбун төрөөн бараммын, да, улахан уолбун төрөөн бараммын мин юбилейбар бүөһэн сааспар миэхэ маннык буолуоҕа диэн баҕа санаабын оҥорбут ол 25 сыл иһэр оҥордоҕум дии онтукайым барыта туола турар холобура Итинник кытары оҥоруоххун сөп. Ол эбэтэр төһөннөн эн баҕа санааҕын арыйаҕын, оччоннон эн холкутук баҕа санааларын туолан киирэн бараллар. Онтон өскөтүн эн баҕа санааҕын толороргор бу били биир да баҕа санаам суох курдук, пустота курдук буолан хаалар. Оннук буоллаҕына олох дьарыктаныахтааххын бэйэҥ кытары бу баҕа санааны уһугуннарарга. Аны туран буоллаҕына Маннык привязаннай баҕа санаалар баар буолаллар. Атын дьон баҕа санаатын эн баҕа санаа гына сылдьарыҥ. А на самом деле эн, эн баҕа санааҥ буолбатах ол. Э? Ол онно эмиэ маннык араарыахтааххын. Оннук буолбут, буолбута урут оннук буолар сөп. Чэрэ ону билигин дьэ ити баҕа санааларбытын булан суруйарбытыгар ханнык ыйытык көмөлөһүөн сөбүй диэҥҥэ. Ол онно маннык диэн холобура билэҕит материя туох этэ мысли реальны и материальны диэн аха батта дии билэҕит дии ону ким билэр уонна ол ону тугура санаабыта туолбут плюс диэн Ким чэ наһаа сомневаюсь миэнэ наһаа оннук туолбат диэбит диэн санааччылар плюс-минус туруоруҥ онно олох итэҕэйбэппин диэччилэр минус туруоруҥ. Чэрэ мысли материальный реальный диэҥҥэ. Суруйуҥ. Тугу эрэ санаабыккар кырдьык мысли кырдьык реальный эбит, материальный эбит диэбит. Аһаа, плюс туруоруҥ. Аһаа, онтон тэн туолар туолбат диэн диэбиттэр плюс-минус уонна олох итэҕэйбэппин диэбиттэр минус туруораҕыт. Плюс, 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 минус аһаа итэҕэйбэппин диэн аһаа. Аһаа, миэнэ туолааччы, но төһө уһуннук туолааччыта эмиэ биллибэт дии. Плюс, минус, плюс, плюс. Аһаа. Аһаа. Дьэ ити тоҕо итиннигий диэн. Тоҕо диэтэххинэ киһи бэйэ баҕа санаатын суруйарыгар эмиэ ол аата саныырыгар эмиэ сыыһа оҕустук саныыр. Ол аата таһынан саныыр сөп. Ол иһин буоллаҕына оруобуна били точечно фокускун онно ууран саныыр буоллаххына бэйэҕэр ыйытык биэринэҕин. Миэхэ туох баарый диэн. Туох оҕой диэн буолтах, миэхэ туох баарый диэн ыйытык бэринэҕин. Холобура, миэхэ туох баарый диэн. Бу баҕа санаабын толорорбор миэхэ туох баарый диэн. Э? Холобура, наһаа куттаннахпына, уоскутуннахпына оччоҕо ааһар этэҥҥэ. Аһаа, итинник буол итиннэ эмиэ билигин тиийэн кэлиэхпит оннугун сэ. Тоҕо диэтэххинэ, баҕа санааҕар Биллэн турар, хаам үчүгэй туруккунан олорон саныахтаах улаата почти эйфория киирэн бараҥҥын олорон саныахтааххын оччо түргэнник туолар. Түргэнник туолара барыта эн хайдах бэйэҕэр действуйдуургуттан. Сөп? Ол бириэмийэ баар буолаҕын дуу, куруук ону көрө сылдьаҕын дуу, или оннук буолбатах дуу. Холобура, хаам боростуойдук эттэххинэ, оскуолаҕа киирэбин дии, Холобура, бастакы кылааска киирэҕин, оҕо киирэр уонна 11 кылааска мин оскуоланы бүтэриэм диир. Батта уонна 11 кылааска тиийэн бүтэрэр. Баҕа санаам оннук. Мин бу баҕа санаабын толоруом. Өссө сроктуоххун сөп. Уонна күн аайы ол баҕа санаан фокускун, ол баҕа санаан болҕомтоҕун күн аайы уураҥҥын Тугу эрэ эбэҥҥин күн аайы толоро кыраны оҥоро сылдьан толорор буоллаххына бэйэҥ кыайаргын, кыайбат буоллаххына хантан эрэ билэҥҥин көрөҥҥүн толоро сырыттаххына биирдэ туолар. Ону буоллаҕына дьоннор баҕа санааны ыыттын бэйэтэ туолуохтаах дии саныыллар. Ону били эппиккэ дылы Дьэ, сакура үүнэрин, Япония сакура үүнэрин көрүөхпүн баҕарабын. Дьэ, өссө боростуойдук дии. Киһилээх хайаҕа сылдьыбыт киһи, аатар хайа биир хайаны көрбүт киһи диир уонна телевизорга НВК көрөр. Холобура бүттэ, көрдө дии. Холобура. Э? Ол кини бэйэтэ мин илэ атахпынан бараммын, киһилээх хайаҕа тураммын, бу хайа аттыгар тураммын, бу хайаны тутаммын, бу салгыны һыттааммын, бу манна тугу эрэ гыныахтаахпын, бу манна туох эрэ тэрээһини оҥоруохтаахпын, бу баҕа санаабын ситэрбэр мин тугу эрэ гыныахтаахпын диэн бу баҕа санаатыгар итэҕэллээх буоллаҕына, биирдэ ол баҕа санааҕа тиийэр. Итэҕэлэ суох буоллаҕына тиийбэт. Ол аата ол баҕа санаатыгар итэҕэйбэт буоллаҕына тиийбэт. Холобура, бу өссө боростуой, өссө ыарахан баар диир буоллаххына, холобур, мин дьиэ кэргэммэр бастакы миллионер киһи буолабын диэн. Дии. Холобур, инньэ диэн ханыаҥ батта. Холобура, ол гынан баран искэр итэҕэйбэккин. Ээ, хаһан оннук буолла? Эс хайдах оннук буолла? Аата сүрүн иэдээн дьоннор дьиэтэтэллэ тохтуучча итинник курдук тугура саныы бүттэн тукай туолбат. То диэтэххинэ, ол баҕа санаатыгар кини итэҕэйбэт уонна ол баҕа санаатын туоларын туһугар кини тугу да гыммат, ол иһин туолбат. Ол эбэтэр баҕа санааҕын толорор буоллаххына, эн баҕа санааҥ туһугар туох эрэ дьайыыны оҥоруохтааххын, тугу эрэ бэйэҕин салайыныахтааххын. Ол салайынаргар утарылаһыы суох буолуохтаах, ис-искэр санааҕар. Ол курдук холобура буоллаҕына, өссө боростуойдук этэр буоллаххына, холобура, саамай боростуой баҕа санаа холобура, хаччы баҕарабын, квартира баҕарабын, но харчым суох, оччоҕуна ол квартираны визуализация оҥоробун, былаанныыбын, иһэ хайдах буоларын, хайдах аһаа, хайдах киирэргин, хайдах саныыгын аһаа. Инни барытын гынаҕын холобура. Холобура, чэ квартираҕа тиийиэххэ дьэ чэ квартира тиийэр буолуо ол квартираҥ ханна турарын, ханнык куоракка дуу, улууска дуу, хас хостооҕуй, күнэ түннүгэ хайа диэки хайыһарый, да аттыгар кимнээх баар буолуохтарын сөбүй, итинник барытын визуализациялыгын, дьиэҥ иһэ хайдах буолуой, квартираҥ иһэ хайдах буоларый, хас хостооҕуй, хас сууммалааҕый Эбэһээт хас сууммалааҕын. Ону маннык курдук баар буолар. Саамай борустуой маннык курдук холобур биир хостоох көрөҕүн үс мөлүйүөннээх. Чалаат сыаната иһин барыта төбөҕүттэн итиһэр. Ол гынан баран эн ис иһин көрөр буоллаххына, эн ис иһин, эн ис иһин көрөн баран хайда эрэ сөбүлүөҥ суоҕа диэччи чэ ити эн квартираҥ буолтах. Тугу эрэ онно сөбүлээбэтиҥ баар буолла, эн квартираҥ буолтах ол. Онтон өскөтүн тугу эрэ көрө түһэҕин уонна ол ханнык эрэ квартираны холобура эйиэхэ төбөҕөр үс мөлүйүөннээх, түөрт мөлүйүөннээх чэ биир хостоох индиан сылдьар буолуот да дии. Ол гынан баран ол хуумман наһаа ыарахан курдук. Ол гынан баран ис-искиттэн 8 мөлүйүөннээх көрөн олороҕун уай наһаа үчүгэй диэн боруоста ис сүрэҕин сөбүлүүр. Ээ? Ол онно дьээн ол ону бааргын аһатыахтааххын. Холобура, онто өскөтүн төбөҥ наһаа сильнэй буоллаҕына, ол төбөҥ наһаа күүскэ токкуйдуур уонна наһаа элбэх убеждениелаах буоллаҕына, эн эбэһээт ол квартираны ылбаккын, хас да сыл ааспытын кэннэ бу ханнык эрэ квартираны ыллыҥ, атыылыыгын, онтон эмиэ тугу гынаан, онтон эмиэ ханнык эрэ дьайыыны оҥороон, онтон биирдэ ол квартираҕын баран ылаҕын. На самом деле бастакы хотелканта ол этэ бу дии. Холоро өссө боростуойдук кэпсиир буоллаххына, маҕаһыыҥҥа туус ыла баран баран туускун ылбакка кэлэҕин, ол оннугар атын ону-маны барытын ылаҕын. Туускун эрэ ылбаккын. Дьиэр кэлэн ба оо бабат диигин. Иһинник курдук эмиэ баҕа санаа барыта. Ол эбэтэр кими эрэ көрсөөрөҕүн туох эрэ диэн этээригин санааҕын этэ тиийэҕин, ону ол санааҕын олох эппэккин. Вообще-то умнан кэбиһэҕин уонна дьиэгэр кэлэн баран ээ инньэ диэхтээтим дии умнан кэспиппин диигин. Ол эбэтэр эн баҕа санаан туһунан этэ баран ону ону этээригин эрэ көрүстэҕин дьэ дьигинэ холобура дии гынама ону олох эппэккин. Ол эбэтэр эн ол баҕа санааҕар фокускун уурбакка сылдьаҕын. Бастатан туран ону ол баҕа санааҕын былааннаабатаххын да хайаабатаххын даҕаны. Ол иһин эмиэ иккистээн ханнык эрэ түгэн буоллаҕына ол санааҕын биирдэ этиэҕин. Ол аата син биир завершениелаах буолар. Ол гынан баран эн фокуһун уонна баҕа санааҥ онно тутатына ыһыппат, былаана суохтуга суох буолар, таһынан эрэ сылдьаҕын барытын. Дьэ иһигэр киирэбит. Дьэ иһигэр киирэрбитигэр биһиги бэйэбитин кытта саамай инникинэн ол баҕа санаабытын бу холобура 110-у суруйдум, чэ биоһону суруй, ол биоһонтон бүтэһигэ биэс буолу үчүгэй. Эп эбэтэр буолла хайыгын хаамыы сүрэххэр чугас баҕа санааны ылан бараҥҥын ол ол онно туох тиийбэтин барытын суруйаҕын. Билимааны эппитим дии. Бу баҕа санаабын толорорбор миэхэ туох баарый диэн. Холоро дьиэ ылынаары бу манна ким хоруйдуҥ дии квартира ылынаары гынабын диэн. Квартира ылынаары гынабын диэн ол аата онно эн квартираҕын ыларгар туох баарын суруйаҕын. Суоҕун буотах, суоҕун суруйдаххына өрдөөр сылдьыаҕа. Тоҕо диэтэххинэ күнү быһа суоҕу көрө тураҕын, тем более төбөҕөр суох диэн задание биэрэ тураҕын мэйиигэр. Ону эн мэйиигин бэйэн управляйдыахтааххын. Киниэхэ буолбатах. Эн киниэхэ ханнык задачаны оҥороҕун? Эн киниэхэ ханнык задачаны биэрэҕин мэйиигэр да, толкуйгар өйгөр санааҕар кини ону толорор. Биэрбэт буоллаххына ону толорбот. Ону биэрэргэр соччото суох санааннан биэрэр буоллаххына, кыыһыра-кыыһыра биэрэр уулдьа квартира ханна баарый иин дии, оончо үүйэрим буолла эбэтэр буолла искэр хаһан мин ону квартираланыахпыный диэн. Гынама иһин биир гынабын, били баҕа санаабын толоробун дии-дигин. Бэйэҕин албыннана гына-гына гынар буоллаххына, ити эмиэ ыарахаттардаах арыы Ол иһин буоллаҕына астынан, үөрэн туран, аам инники дуоһуйууну ылан баран да, бу баҕа санааны толорор үчүгэй уонна үчүгэй астынан олорор туруккунан баҕа санаа суруйар ордук. Эбэһээт бу баҕа санааны бүгүн суруйуохтаахпын дии-диигин били утуктуу сылдьаҥҥын нэһиилэ маннык гына-гына суруйбаккын. Эбэтэр булгуччу суруйаар диэбиттэр онон дьэ январь онон булгуччу суруйуохтаахпын. Булгуччу диэн нөҥүө суох буолуохтаах. Көннөрү бэйэҥ баҕан түүн буоллун, күнүс буоллун просто бэйэҥ ис санааҕыттан астынан дуоһуйан ээ баҕа санаабын суруйбут киһиэхэ этэ диэн ээ кычык да маннык баар дии диэн суруна сырыттаххына даҕаны да хоруна сырыттаххына онтукайыҥ бэйэтэ 110 буолуо холобура эбэтэр буоллаҕына биири суруйдуҥ даҕаны иккис тахсан киирэн барар онтон саамай сүрүнэ ыарахан били дьэ дьиҥнээхтии бэйэҥ били баҕа санааны суруйа үөрүйэҕэ суох буоллаххына да дьиҥнээхтии бэйэҥ баҕа санааҕын суруйар кэмҥэр эйиэхэ ыарахаттар кэлэллэр хайдах били баҕа санаан бүтэн хаалбыт курдук ону дьэ хостоон ылаҥҥын дьэ онно суруйаҕын онтукайын холобура тоҕуон ахсыс баҕа санаа буолуо дьэ баҕар дии эбэтэр тоҕуон тохсус эбэтэр тоҕуон бэһис баҕа санаа ити дьэ дьиҥнээх баҕа санааҕар тиийэҕин то диэтэххинэ хуруйан-хуруйан борустуойдары дьиэлэнэбин уоттанабын тырым-пырым-пырым-пырым барыта материальнай хуруйар буоллаан төбөҕүттэн барыта үөһэ барыта материальнай буолар онтон дьэ ис түгэҕин ис санааҥ киэнэ дьэ олох кэлин суруллар ол иһин суруйан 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 сурай астаатага дьэ эйиэттэн дьэ тахсар ол иһин элбэҕи суруйабыт ити Аны туран баҕа санааны суруйаргар эбэһээт буолбут бириэмэннэн суруйуохтааххын. Мин квартиралаахпын. Квартира ылыныаҕым буотах. Хаһан ылыныаҥ биллибэт. Мин квартиралаахпын, ол аата эн туох эрэ ханнык эрэ дьайыыны оҥорбуккун, ол түмүгэр эн квартираламмыккын. Аны туран буллаҕына туох этэй оҕолоргор ханнык эрэ дьоҥҥо иһин орооһор иһин туһата суох холобура маннык баар мин оҕом үчүгэй олохтоох киһи буоллун диэн ону орооһуу ол иһин туора туолара ыарахан буолар кини олоҕор орооһоҕун эн мэһэйдиигин бэйэтэ эрэ тэриннэҕинэ кини олоҕо тупсар Эн тэрийэн биэрдэххинэ буолбатах. Конечно, эн материально оннук маннык көмөлөһүөххүн сөп, но кини ис ис санаатыгар кини барыта үчүгэйи, куһаҕаны уонна ээ маннык эбит дуоһуйуу диэн, ээ астыныы диэн маннык эбит дии диэн ол астыныытын бэйэтин нөҥүө биллэҕинэ биирдэ эрэ кини астыныы маннык диир эбит диэн дьэ өйдөөн ол баҕа санаатын толорор. Ол иһин просто биһи кинилэргэ ол бу хайа хайдахый астынныҥ диэн төһө үөрдүҥ диэн ыйытаммыт киниэхэ ол үөрүү хайдаҕын эрэ билиэхпитин сөп. Холобура һэ ону холобура маннык буолааччы. Ким эрэ просто астынар аҕай тугура иһитиспититтэн диэххэ дьэ киһи барыта иһитиспититтэн астынар буоллаҕа дьиэм биир тугура гынан үлэлээн-хамнаан били энергиятын ыытан туран тугура иһитиһэр буоллаҕа дии ким баҕар Э? Ол иһитиспитин үөрүүтэ киниэхэ бэйэтин эрэ киэнэ. Ол оннук кини бэйэтэ эрэ үөрэр. Э? Онтон ол иһитиһиини эмиэ хас да буолан сэрии буоллуннар хамаанданнан диэххэ дии элбэх аймаҕынан уруунан бары дьэ иһитиспиттэр арай эбэтэр дьиэ кэргэнинэн да эбэтэр билэр дьоннор дьүөгэлэр буолан эбэтэр үлэлэригэр барыта ханнык эрэ биир проект оҥорон ситиспиттэр ол үөрүү хас биирдии киһиэнэ атын-атын үөрүү Оруобуна эн үөрбүтүҥ курдук, ол киһи үөрбэт. Арыый атыннык үөрэр, то кини бэйэтэ үөрэрэ бэйэтин олоҕун нөҥүө ылбыт опыта. Оннук кини эрэ үөрэр, то кини оннук дьонноруттан оннук үөрэллэрин үөрэммит, киинэттэн оннук үөрэллэрин үөрэммит. Ээ бу маннык эбит диир. Ол иһин хас биирдии оҕо киэнин бэйэҕит баҕа санааҕытын саныыр буоллаххытына просто кини тугу эрэ иһитиспитин иһин мин үөрдүм эҕэрдэлээтим диэн баҕа саныаххытын сөп. Кийиит баҕарарбын суруйбаппын дуо? Тугуруйаҕын туохха буоллаҕына мин маннык кийиит баҕарабын диэн буолбакка холобура эн оннук баҕарбытыҥ аанньа эргэр ээ ол уолгар баҕар оннук кийиит хөбө суоҕа буолуо дии. Холобур, оччо улахан кэһиллиини оҥороҕун. Ол иһин уолум, холобура дии, уолум бэйэтигэр сөптөөх, бэйэтигэр бу бэйэтин хайдах баарынан таптыыр, кэргэннэммитинэн мин кини итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин диэххин сөп. Например, оччоҕо оспоккун. Били буолбут буоллаҕа уже кини бэйэтигэр сөптөөх буолбут диэн бэйэтин таһымынан. Аны хороҕор манна били ити дьиэ кэргэн сыһыаныгар эмиэ баар буолааччы кийииттэрин күтүөттэрин ылымматтар как будто кинилэри ойох ылбыт курдук. Аха. Холобура, оннук эрдэ санаалар баар буоллахтарына ону кытта үлэлэһиллиэхтээх. Ол эбэтэр эн бэйэҥ проекциян, ол аата эн бэйэҥ кийиит буолан кэлэ эрдэ күтүөт буолан кэлэргэ эйиэхэ хаалан хаалбыт соччото суох сыһыаннары эн оҕон нөҥүө бэйэҕэр проекциялыыгын. Дьигинэ киниэхэ туох да сыһыана суох. Ол ону эмиэ үлэлэһиэхтээххин бэйэҕин кытары. Сөп? Ити олох атын тема. Дьигинэ иһирдьэ киирдэххэ, ити дьиэ кэргэн иһигэр уонна бэйэҥ ыккардыыр дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүккүтүн кытта сыһыаҥҥыттан ол тахсар. Үксэ чэ оннук курдук сөп. Атына били өйдөспөт буолууттан иин диэн курдук. Сөп. Ол иһин буоллаҕына эн бэйэн баҕа санааҕын уһуннаран киирэн бардаххына, эн иһин биир ол баҕа санааны хайдах толорору өйдөөн киирэн бар. Хаамый главный сүрүнэ ол ону гынаргар эн сатыыргар. Бастаан билигин сатыым. Дьэ бу үһү хуруй, биэһи хуруй, уону хуруй. Кэлин хуруйа сылдьар буолан хаалаҕын. Онто хуруйа сылдьан бараҥҥын бүтэһигэр олох да санаабытыҥ туола сылдьар буол. Тоҕо диэтэххинэ, эн оннук бэйэҕин үөрүйэххэ аҕалаҕын. Үөрүйэххэ, үөрүйэх диэн наабык диэн. Наабыкка бэйэҕин аҕаллыҥ, бүттэ барыта действие бара турар. Ол действиени результакка, ол аата эн бэйэҥ үөрүйэххин түмүккэ аҕаларга үөрэммит буоллаххына, ол аата хас биирдии туппутуҥ торуоска, ол аата торуоска, туппутуҥ торуоска диэн ол санаабытын туох дииллэри санаабытын сатаннын толкуйдаабытын туоллун диэн да, ол аата туппутун торуоска буоллун диэн. Ол аата саныыбын тугура баҕа санаабын, толкуйдуубун хайдах буолуохтааҕын, тутабын ол аата ону гынабын, уонна торуоска буоллун диэн ону түмүктүүбүн диэн. Эп, ол иһин санаабытын сатаннын, толкуйдаабытын туоллун, туппутун торуоска буоллун диэн этэллэр өйдөбүлүгэр дьиҥ иһигэр сөп. Ол иһин хас биирдии баҕа санааны ыларга саамыйыттан били толоро үөрүйэ айын суох буоллаххына хаамый инники хаамый кыра баҕа санаалартан ылаҥҥын толорор үчүгэй. Эп, ол түмүгэр улахан баҕа санаа туолар, ол түмүгэр ыра санаа чугаһыыр. Ыра санаа диэн ыраах анаа. Ол холобура бу баҕа санааларгын толорон истэххинэ биирдэ ыра санааҥ чугаһыыр. Толорбокко сылдьар буоллаххына онон-манан эрэ били туох диэххэ сөбүй киһи барыта аан дойдуга путешествийдуу барыан баҕарар дии. Гынама баччааҥҥа барбакка олороро. Эһи баран кэллиит да аан дойдуну биир гына кэрийэн хотя бы сылга биирдэ иккитэ ханна эрэ атын омук сиригэр дуу хотя бы Россия иһигэр сылдьаҕын дуо диэн бэйэҕин ыйытыахтааххын. Э өскөтүн сылдьар буоллаххына ол аата ханнык эрэ бырыһыана туолар. Дьэ ол аата эйиэхэ наһаа актуальнайа суох төбөҕүттэн эрэ баар баҕа санаа. Онтон өскөтүн куруук сылдьар буоллаххына ол эйиэхэ привычнай, навыктааххын, эн куруук оннук сылдьаҕын. Ол эбэтэр онно сылдьар туһугар эн ханнык эрэ дьайыыны, хамнаныыны оҥороҕун. Ол аата бэйэҕин сөпкө салайынаҕын. Биллэн турар, баҕа санааҕа саамай сүрүнэ киһи ис сүрэҕэ баҕарара доруобуйата, Сыһыан уонна хаччы. Дьигинэ хаччы бастакы турар. Үп диэнинэн. Хаччы диэнин көрбөккүн, үп диэнин. Үбүҥ баар буолла доруобуйаҥ тупсар, доруобуйаҥ баар буоллаҕына отношениеҥ үчүгэй диэн. Онто өскөтүн отношение эрэ баар буоллаҕына, холобура, өскөтүн даже отношение үчүгэй буоллаҕына, да, аҥардасты биир эрэ отношениеҥ үчүгэй буоллаҕына, доруобуйаҥ тупсар уонна хаччыланаҕын. Онон барыта итинник курдук. Итини буоллаҕына, били ис-иһигэр киирэн өйдөөн киирэн бардаххына, оттон туолара түргэн. Холобура, доруобуйам тубустаҕына, биллэн турар, доруобуйам тупсара тууру дьайыыны оҥоро буоллаҕым дьэ. Ону маннык диэн, биһиги ханнык баҕар баҕа санаабытын утарылаһыахпытын сөп. Холобура, ити путешествие диэххэ дии, эбэтэр маарын ким эрэ хоруйбута дьэ элбэх хаччылаах буолабын диэн. Да, эбэтэр туох дьон баарын көрүөххэ эрэ. Дуоһуйабын астынабын, миэнэ туолааччы, оннук буолбут урут. Аха. Чэ, туох диэн, баай-дуол, сири-дойдуну көрө, харчы сиэн, кылаат, массыына, квартира, дьиэ. Холобура буллаҕына, Ити баҕа санаа барыта миэхэ баар буолуон сөп диэн. Э? Бэйэҕэр этэҕин. Бэйэҥ кытта кистэргэр били ботугуруугун. Тоҕо ботугуруу иликкинэ эн хаҥаҥ, куолаһыҥ долгуннары таһаара илигинэ, эн кулгааҕын истэ илигинэ, эн кутуҥ истибэт. Ол аата эн куккар хадаанньа биэрэ иликкин. Мэйиигэр да биэрэ иликкин. Эп ол иһин мин итинник барытын саныахпын сөп этэ. Ити баҕа санааларым барыта миэхэ баар буолуохтарын сөп этэ. Мин бу баҕа санаа туоларын утарылаһыахпын сөп этэ. Ол аата утарылаһарыҥ диэн холобура хаччым суох, загранпаспорым суох, өссө ол дьиэни ыларбар хаччыта суохпун. Ити материальнай барыта хаччын кытта сыһыаннаах ээ. Эбэтэр доруобуйам тупсарыахпын оннук өссө туох эрэ барчыы гынаан хайыгын эмиэ сөптөөх балыыһа суох диэххин сөп, профилакторий суоххун сөп. Короче, туох да суох утарылаһыы толкуйугар сылдьаҕын. Ол утарылаһыы толкуйугар сылдьыахпын сөп этэ диигин, бээҕэр. Мин ити баҕа санаабын толоруо суохпун сөп этэ диин. Тоҕо толоро сатааҥҥын сатаабаккыттан аара бэйэн ол туолбатаҕыттан кэлиэҕин. Холобур, бачча сааскар дылы хас дьиэлээххиний, бачча сааскар дылы төһө хаччылааххыный, бачча сааскар дылы хас оҕолооххунуй, бачча сааскар дылы бэйэҥ баҕа санааҕын ситистиҥ дуо диэн да. Холобура, урут оҕо сылдьан санаабыт баҕа санааҥ туолла дуо диэн, туолбатах арай, холобура да, ол иһин туолбатаҕыттан кэлэйэҕин. Ээ, кырдьык даҕаны баҕа санаабынан вообще да дьарыктаммакка олорор эбиппин диэн, баҕа санаабын көрбөт да эбиппин диэн. Били бэйэҕэр кэлэтии аҕалаҕын да, утарылаһыы, бэйэҕин буруйдуур туруктары аҕалан киирэн бараҕын. Ол аҕаларгар өссө ол буруйдаах туруктары хостоон таһаараргар өссө кимнээҕэр буруйдуубун. Өскөтүн оннук буолбатаҕа эбитэ буоллар мин арыйа атын буолуом этэ да, өскөтүн кини туох эрэ гыммата эбитэ мин өссө атын эбэтэр өскөтүн мин онно барбатаҕым эбэтэр онно кэлбитим эбитэ эбэтэр онно тиийбитим эбитэ эбэтэр өскөтүн дьонум маннык гымматахтара буоллар ол баҕа санаам туолбут буолуо эбэтэр өскөтүн мин дьоннорум арыйа атыттар эбитэ буоллар били баҕа санаам туолбут буолуо этэ диэн өссө оннук эмиэ араас варианнары толкуйдааҥҥын өйгөр-санааҕар эмоцияҕар олороҕун э ол эбэтэр итинник туруктар барыта миэхэ баар буолуохтарын сөп этэ диигин бээҕэр э ол эрэн мин бу баҕарбыт санаам миэхэ баар Ол аата ол эрэ дьиэни баҕарам. Дьиэ баҕарарым миэхэ баар диэн бэйэҕэр этэҕин. Оччо били баҕа санааҥ уһукта. Квартира баҕарарым, ол аата ханнык эрэ хас эрэ хостоох, ханнык эрэ уусаа турар, хаһыс эрэ этээскэ турар да эбэтэр туох этэй били билиин аныгылыы систиэмэлээх уотун хаарын били төлүүрбэр туохтаах эрэ инник дьиэ баар диэн да эбэтэр маннык массыынаҕа баҕарарым кимнээҕэр Lexus баҕараллар да Lexus баҕарыахпын сөп диэн эбэтэр көннөрү Нива массыына баҕарыахпын сөп диэн да эбэтэр буоллаҕына аан дойдуну кэрийэ барыахпын баҕарар баҕа санаам миэхэ баар диэн миэхэ баар диэн бэйэҕэр этинэҕин аха уонна ханыыгын тоҕо мин ити баҕа санаалары суох гыныахпын баҕарбыппыный тоҕо мин ити баҕа санаалары толорбокко сылдьыбыппыный диэн Чэ эрэ билигин суруйуҥ эрэ, тоҕо баҕарбакка сылдьыбыккытый? Туох тиийбэт этэй? Мгм. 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 Суруйуҥ. Ити баҕа санааҕытын толороргутугар туох тиийбэтий? Ханнык санаа мэһэйдиирий? Ону суруйуҥ эрэ. Уларыйыттан куттанабын өссө уруйан иһин. Ити буола стандартнай уларыйыыттан куттаныы диэн ол стандартнай туох били классика быһыытынан сөп куттал смелости не хватает диэн дии күүстээх санаалааҕым эбитэ буоллар кыайыам этэ дии неувереннайбын аһаа Аһаа, сүрэҕэлдьээһин, саарбахтааһын, саарбахтыыр санаа, эрэммэт санаа, неуверенно саарбахтыыр, сүрэҕэлдьиир, ол баҕа санааҕар итэҕэйбэккин диэн. Һэ? Инник мин итэҕэйиэ суохпун сөп этэ диигин. Этэ мин мин итэҕэйиэ суохпун сөп этэ диигин бээҕэр. Ол аата мин саарбахтыахпын сөп этэ. Мин сүрэх бэлиини этэ олоруҥ эрэ мин сүрэҕэлдьиэхпин сөп этэ. Мин саарбахтыахпын сөп этэ. Мин неувереннай буолуохпун сөп. Мин ити баҕа санаам туолары олох эрэммэппин. Олох эрэниэ суохпун сөп этэ диэн. Э? Тоҕо диэтэххинэ, урут аһа, урут ханнык эрэ түгэҥҥэ эбэтэр ханнык эрэ бэйэн оҕо оҕо сылдьан опыккыттан эбэтэр дьон опытыттан көрөҥҥүн маннык туолбат эбит диэн саныыгын. Уонна оннук буолар эбит диэн убеждение туруоран кэбиһэҕин. Холобура, өссө боростуойдук этэр буоллахха, ити тоҕо итинник гынабытый диэҥҥэ привычка быһыытынан итинник инникини биллибэт, инники хайдах буолар биллибэт иин диэн саныырбыт барыта биһи хантан эрэ ылбыт убеждениеларбыт сөп. Ол эбэтэр ол убеждениеларбыт диэн буллаа туох диэн баар. Холобура, холобура хааман боростуой маннык диэххэ наһаа үчүгэй тугура баҕарбыккын, маҕаһыыҥҥа тиийбиккин, онтукайын оказывается сыаната наһаа ыарахан эбит. Э, ол иһин ылбакка кэлбиккин. Холобура, ол онтон хомойбутуҥ эмоция быһыытынан эйиэхэ хаалан хаалар. Уонна мин наһаа үчүгэй тугура баҕардахпына, миэхэ туох эрэ хаччы, холобура хаччы сыһыаннахпа хаччым тиийиэ суоҕа диигин. Уонна ол тиийбэтин туһугар, ол баҕа санааҕын толорбот туһугар бардын гынаан. Тоҕо диэтэххинэ, эйиэхэ оннук санаа иҥэн баран сылдьар. Эн ол санааны кытта үлэлэһэ иликкин. Онтон атын киһи Ити бу үс туохха эмиэ этиэм дии, били холобурдары. Холобура отношения сыһыаҥҥа сыһыаннаах ээ. Холобура наһаа үчүгэйдик астынан дуоһуйан туран ол киһиэхэ хайҕаары дуу, үтүө-мааны тылларын этээри дуу тиийэр. Ону этээри гыммытыгар эбэтэр эппитигэр кини бу киһи этэн баран оннук баҕарар туругун биэрбэтэх. Холобура, бу киһи хайдах баҕарбытай, ол эппит тылларыгар махтанаан, астынаан үөрэрин баҕардаҕа дьэ бу кини бэйэтэ үөрэн куустуһалларын иин буолуо дьэ холобура. Онто ыннараа киһи оннук тылы эппитигэр кинини кууспатах да киниэхэ үөрбэтэх ээ эп махтал дима баран хаалбычча. Ол иһин бу киниэхэ оннук убеждение хаалар. Махтанан туһа суох диэн. Үөрүүбүн кимиэхэ эрэ этэн туһа суох диэн. Ол иһин хаһан да эппэт, баартын иһирдьэ уга сылдьар. Онуттан доруобуйа сыһыаннаах, холобура, төбөтө ыалдьар дуу, давление тахсар дуу, ону эмп бөҕө иһэр, туох баар быраас эппитин барытын гынар уонна туохтуур ой быраас эппитин оҥорор, барытын гынар, ол гынан баран ол гынан баран үтүөрбэт. Туһата суох эбит диир. Бүттэ. Дьэ холобура итинник. Ити убеждениелар биһи төбөбүтүгэр баалларын тухары, ол аата результаты наһаа түргэнник ылыахпыппытын, ылыахпытын баҕарбыппыт иһин, оннук убеждениелар биһиэхэ хаалан хаалар түмүктэригэр биһи дьиҥнээх баҕа санаабытын кыайан сиппэппит. Онтон өссө атын киһи баар. Холобура, атын киһи баар уонна буоллаҕына хайчы хаччы сыһыаннаах өттүн этиэххэ дьэ хаччы уонна сыһыан уонна доруобуйа сыһыаннаах. Ол киһи куруук позитивно толкуйдуур. Э, холобура, тугу ыла барар, наһаа ыараханын көрөр уонна ээ хата наһаа үчүгэйбит хаччы мунньан баран кэлэн мин ылыаҕым диир. Бүттэ кини хаччы өттүгэр маннык үчүгэй сыһыаннаах. Ол аата кини өйдүүр, барытын позитивнай түмүктүүр. Эп. Онтон чэ сыһыан сыһыаҥҥа сыһыаннаа диэххэ дии. Холобура, киһиэхэ тугу эрэ этэ барда, ол эппититтэн тугу эрэ иһиттэ уонна ээ хата ити иһиппиппиттэн итинни өйдөөтүм. Хата тоҕо үчүгэйэй диэн бэйэтигэр өссө махталлы тиэмэ бэйэтигэр өссө махтанна. Көрдүҥ бу кини сыһыаҥҥа маннык дьону кытта кэпсэтэригэр холобура. Онтон доруобуйа туһалаах. Тугура эмтэннэ уонна э аныскыга өссө тугум эрэ үчүгэй буоларыгар өссө тугура гыныһыкпын диэн эбэн биэрдэ. Ол аата кини хас биирдии тугура гынарыттан позитивно үчүгэй үөрүйэхтэри ыларын өйдөөн кини онтукайын дьарыктыыр. Ол эбэтэр били маарын эппитим дии, биһи ис-испитигэр ол аата бааһынаа бары төбөбүтүттэн онтон тугу ис-испититтэн баҕарарбыт диэн тугуй диэн. Биһи баҕарарбыт ол сылдьар. Өскөтүн оннук баҕарарбыт баар буоллаҕына, баҕа санааҥ ситимнэнэн туола турар. Ол иһин этэллэр, баҕа санааны позитивно олорон суруй диэн. Ол аата тугу эрэ булбуккуттан соччото суох буоллун, ханнык эрэ түгэн да буолбут буоллун, туох эрэ да буолбут буоллун да, үчүгэй да буоллун, соччото да суох түгэн буоллун, онтон барытыттан эн үчүгэйин булан иһиэхтээххин. Дьэ үчүгэйин булан истэххинэ, ол иһин этэллэр, дьэ үчүгэй санаа кутуругар олороос дииллэр. Холобура, үчүгэй санааҕа ситэ истииллэр эбэтэр дьон үчүгэйи тугу эрэ гыммытыгар үөр дииллэр, астын, дуоһуй кинилэри кытта эйиэхэ эмиэ ол кэлиэ диэн. Ол иһин бол ол тоҕо инньэ дииллэри диир буоллаххына, ол онно кинилэр бу киһи хайдах оҥорбутун, ону бэйэлэригэр сыһыарананнар, бэйэлэригэр туһалааҕы ыланнар, онтон үчүгэй оҥорон киирэн бара тураллар. Ол иһин буоллаҕына кимниин алтыһаҕын, холобура, оччону ылсаҕын дииллэр. Аха. Аны туран оттон саамай сүрүн фактор, холобура, баҕа санааҕа ханнык эрэ баҕа санааны санаан бараҥҥын манна хайдах куттанар курдук санаа кэлэр. Оччоҕо ол куттал туруун кытта үлэлиигин, потому что ол баҕа санааҕын толордоххуна өссө үчүгэй буолуохтаах буоллаҕа дии. Любой баҕа санааны, үчүгэй баҕа санааны толорор барыта үчүгэй. Ол үчүгэйин нөҥүө кутталын убирайдаатаххына, ото кутталын убирайдын тоойдаххына биһиги өйдүөхтээхпит, биһиги ис санаабытын баҕарарбытыгар эбэһээт ханнык эрэ санаа кэлэр, толкуй, ол толкуйтан эбэһээт ханнык эрэ турук тахсар, онтон биллэн турар үчүгэй турук тахсыахтаах. Оччото хуох турук тахсар буолла, куттал иин баар буолла, куттал кытта үллэһэн кэбиһэбит. Онтон дьэ ол эмоциябыт тахсыбыт түмүгэр ол куттал баар буола куттала убирайдатах иһин биир үчүгэй эмоция тахсар буолла дьэ. Ол эмоция олоҕураммыт биһи ханнык эрэ идеяны, ол аата саҥа санааны төрөтөммүт, ол баҕа санаабытыгар тиийиэхтээхпит. Ону холобура итинник араас туруктар тахсалларын өйдүүр буола ол аата биһи психикабыт эппиэтэ оннук ол аата уйулҕабыт эппиэтэ оннук холобура уйулҕа эппиэтэ хайдах диир буоллаххына холобура үчүгэйи таһаарар буолла ол аата бу баҕа санааҥ туоларыгар баран иһэҕин буолла дьон хоччотоһуоҕу таһаарар буолла ити хоччотоһуох туругу ыраастыыгын ону үчүгэйи таһааран өссө онно баран иһэҕин ол түмүгэр эн баҕа санааҥ туолар. Онон дьоннор били уу дьон куттаналлар уонна толорбокко хаалларан кэбиһэллэр. За счет этого ол баҕа санаалара хабыллан хаалар. Ол баҕа хабыллыбытыгар кэлэйии кэлэр, онтон хочтоохтур кэлэр, онтон маннык-маннык уонна ол баҕа санааҥ олох туолбат. В реалити олоххо да киирбэт. Холобура, уон да бырыһыана. Ол иһин биһи баҕа санаабытын толорорбутугар биллэн турар үчүгэй туруктартан уонна маннык бэйэн ис сүрэҕин барар санааларыгар холобура кимтэн эрэ наһаа эрэммит киһиттэн наһаа үчүгэйи кэтэспиккэр хочтоһуоҕу иһиттэххинэ ол хочтоһуоҕун ылбаккын үчүгэйин син биир этиэ дии үчүгэйин ылаҕын да эбэтэр буоллаҕына ханна эрэ баран иһэн ханнык эрэ түгэн буолар буолар дии холобура хочтоһуоҕун ылбаккын үчүгэйин эрэ ылаҕын бээҕэр ол курдук били холкуобай күрдьэҕинэн хоччотоһуу ханааларгын барытын ыраастаан ылан быраҕаттыахтааххын үчүгэйин эрэ хаалларыахтааххын үксэ үчүгэйин ол үчүгэйиттэн эн олох олоҕураҥҥын ол маннык бэйэҕэр атаххар үктэл оҥорор буоллааччы. Онтон тахсаҥҥын маннык бара туруохтааххын сөп. Ол иһин үчүгэй туруктары көрдөөҥҥүн, үчүгэй навыктар, ол аата навыктар диэн үөрүйэхтэри ылаҥҥын, эн баҕа санааҕын толорон, толорорго үөрэннин даҕаны, толоро-толоро бара тураҕын. Онтон онтуккар үөрэммэтиҥ даҕаны, бу манна ханнара хамныы-хамныы сылдьар, туолар туолбат ыккардыгар, онтон ньиэрбинэйдиигин, онтон кыыһыран кыыһырар, хайыырын буолха ити эн ис санаан баҕан буолбатах, эн ити барыта төбөҕүттэн кынаһатыы сылдьаҕын. Ол иһин бэйэҕит ис санааҕыт баҕаҕытын булан ыллаххытына, бу баҕа санаа түргэнник туолар. Аны буоллаҕына сороҕор хайдах эрэ маннык курдук били мысли материальные диэбиккэ ханнык эрэ баҕа санааны астынан дуоһуйан олордоххуна түп-түргэнник туолар. Олох түргэнник туолар. Ол курдук эмиэ оччотооҕу ханааны санаатаххына эмиэ олох түргэнник туолар. Ол иһин буоллаҕына сыыһа санаан кээспит буоллаххыныттан мин сыыһа санааппын ити санаабын уларытабын диэҥин эмиэ уларытыахтааххын бэйэҥ кытта маннык биир тылга өйдөбүлгэ кэлиэхтээххин. Сыыһа тыллары, өстөрү хаҥарбыт да буоллаххына, ону барытын төптөрү мин ити алҕас сыыһа гыммыппын, бу уларыйарын мин баҕарабын диэн инник гынан уларыта сылдьыахтааххын. Ол түмүгэр эн ханнык эрэ действие, результат түмүгэр тиийэҕин. Ыйытыктааххыт да? Чэрэ бириэмэбит эмиэ бүттэ. Аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Туох ыйытык баарый? Чэрэ оччоҕо бастакыннан хатылыыбыт. Саамай инники биһи өйдүөхтээхпит. То маннык уопсайынан уопсай өйдөбүлү өйдүөхтээхпит. Тугу саныырбыт барыта төбөбүтүттэн. Материальнай сыһыаннаах. Ол гынан ити барыта биһиэхэ баар буолуохтаах ээ. Төйдөөххүнэ оннугу санаатахпытына эрэ баар буолуо. Холобура, дьиэлэнэбин диэтэххинэ, ол дьиэлэнэргэр фокускун ууруохтааххын. Хас да сыл буоллун, хас да күн буоллун, эн ол дьиэлэнэрин туһугар фокускун ууруохтааххын. Ол аата болҕомтоҕун ууруохтааххын. Ол болҕомтоҕун уурдаххына иһин биир онтукайын туолар. Өскөтүн ити чэ бастакыннан сөп. Онтон ис санааҥ дьэ дьиҥ чахчы ис санааҥ туоларыгар биһиэхэ оттон усенан бу ханнык эрэ баҕа санаабыт туолбутуттан чувство иэйээни билээрибит олону баҕарабыт. Холобура, дьиэ ылыннахпына, это квартира да туох да массыына да ылыннахпына миэхэ ханнык иэйээн баар буоларый? Обратнай сибээһэ, обратная ол ылыммыппыттан манна дьэ миэхэ бу баар буолла диэн. Вот увереннай, эрэллээх турук кэлэр. Миэхэ бу баар диэн эрэллээх турук кэлэр. Ол эрэллээх турук кэллэҕинэ, эн ол баҕа санааҕын толорбуккун өйдүүгүн буоллаҕа дии. Ол иһин биһи ис санаабыт ол ону көрдүүр. Ол эрэллээх туругу, ол миэхэ баар диэн бу астыммыт, дуоһуйбут туруккун көрдүүр. Чувствоны көрдүүр. Туох эрэ чувствотын. Онтон атын биһи оннук гына сатыах тип. Барыта баар буолан хаалла ханна чувство кэлии холобура. Ханнык да иэйээн суох буолар. Ол иһин биһиги ол иэйээҥҥэ киирэн сууланаары, ол иэйээнинэн маннык астынаары, дуоһуйаары биһиги ити баҕа санааларбытын толоробут. Онон баҕа санаа элбэх ол иһин идэҕин 110 баҕа санааҕын суруйдуҥ дуо диэн. Кэлин хуруйа үөрэннэххинэ тоҕо уруйа сылдьар буолаҕын. Сөп. Ити тоҕус эйгэ туһунан эмиэ этэн аһарбытым. Марын тоҕус эйгэ диэн девять жизненных сфер диэн сфера диэн эйгэ диэн. Холобура, февральга мин ити оҥорооччубун баҕа санааны толору баҕа санаа картатын толоруу диэн оттон ким баалаах онно суруттараммыт эмиэ эбинээрин то диэтэххинэ аҥаардастыы биирдэ иһиттим, өйдөөтүм диэн буолла даҕаны баҕа санаам туолар диэн буолбатах. Эн баҕа санааҕын толороргор ол туһугар тугура гыныахтааххын. Хас да сыл буоллун, хас да күн буоллун, хас да чаас буоллун, ол баҕа санааҥ туоларын иһигэр ханнык эрэ дьайыыны оҥордоххуна онтукайын результата дьэ чугаһыыгын. Холобура, доруобуйаҕа сыһыаннаах буоллаҕына, туоххун эрэ эмтэнэр буоллаххына, эдэр ким эрэ доруобай буоларын кыһаллар буоллаххына, эн онно эмиэ тугу эрэ дьайыыны оҥоруохтааххын. Ол дьайыыны оҥорор түгэҥҥэр ол результаты тиийэн кэлэр. Оччоҕо ол баҕа санаа туолар. А так баҕа санааны толорорго биир өттүнэн буоллаҕына, боруоста дьэ төбөҕүн сынньа-сынньаҕын ол баҕа санаабын толоробун диэн буолбатах. Суруйан баран умнан кээстэххинэ ол баҕа санаа өссө түргэнник туолар. Йоп, то диэтэххинэ ис санааттан санаабыт баҕа санаа. Ол аата ис санааҕын точно билэри сатыыр буоллаххына, ол аата итинник бэйэҕин дьарыктыы, навыктыы үөрэммит буоллаххына, ис санаан баҕатын түргэнник булаҕын. Миэхэ туох мин тугу баҕарабын диэн. Бары бастакыта биллэн турар барыта төбөҕүттэн кэлэр, онтон бүтэһигэ барыта ис санааҕыттан кэлэр. Ити маарын эппитим курдук, миэхэ туох билигин баарый диэн. Ол баҕа санааҕын толорго миэхэ туох билигин баарый диэн ыйытыгы көмөлөһүннэрэҥҥин эн дьиҥнээх баҕа санааҕар тиийиэххин сөп. Бүтэһигэр туох уоҕар тиийэн кэлэҕин. Итинник курдук туох ыйытык баарый? Аһа, улахан махтал уоннуттан аһа, баҕа санааны толорон баччааҥҥа дылыттан иһин кэллибит. Бу маннык биэриигэ олорорбут, маннык дьарыктанарбыт эмиэ биһи бэйэбит ис санаабыт баҕата тиийэн кэлбиккитигэр улаханнык махтанабын. Ол эмиэ улахан баҕа санааҕытын эмиэ толорон олорор буоллахха холобура. Онтон бүгүҥҥү тугу гына сылдьарбыт эмиэ барыта биһи бэйэбит ис санаабыттан баҕарбыт баҕа санаабыт туола турар. Холобура, хас оҕолоохпутуй, туох идэлээхпитий да, ханнык өҥө сөбүлүүбүтүй, күннээҕи туохпутун, бириэмэбитин хайдах атаарабытый, ити барыта биһи бэйэбит ис санаабыт баҕата. Онтон өссө үчүгэйдик ааһарын баҕарар буоллахпыт биһи онно кыратык кыракый хамнаныылары оҥор. Боруоста грандиознай буолбатах, холобура, хас биирдии киһи бэйэтин холумтанынан оҥорор. Бэйэтэ төһө киэҥинэн, бэйэтэ төһө баҕарарынан, бэйэтэ хайдах баҕарарынан, атын киһи баҕарарынан буолбатах. Именно эн бэйэн баҕараргыттан барыта саамай оттон үчүгэй баҕа санаа туолуута атын киһиэхэ саамай кыра кыра тугур оҥордоххуна ол саамай үчүгэй буолар. Онтон хас биирдии киһи бэйэтэ холумтаннаах, онон баҕа санааҕытын толоруҥ, сурунуҥ, онуттан куруук барыта этэҥҥэ буоллун уонна аһара онон үлүһүйбэккэ. ситиһэргэ бэйэҕитигэр сөптөөхтүк баҕа санааҕытын дьарыктааҥҥыт куруук оҥоро сырыттаххытына, холобур, ый аайы да суруйа сырыттаххытына, сылга биирдэ даҕаны да, кварталга биирдэ даҕаны хуруна сырыттаххыт, онно бэйэтэ сааһыланан эн онно тиийэн кэлэн иһэҕин. Ол иһин дьарыктаныҥ, аныскыга көрсүөххэ дылы. Махтал.